IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Sa nga pulukat kalo Pinoy athletes iti makibalubal iti Asian Youth and Junior Weightlifting Championships ama ito Agosto 7 hingga 14 iti Tashkent, Uzbekistan. Idauluan ti Team Philippines ti world record holder ani Albert de los Santos manipod Zamboanga City iti kampanya iti Pilipinas no sa dino makipagpaset isuna iti youth category 70 kilograms. Palagi pa na ibulsan ni de los Santos si Corona iti 71 kilogram division kaya nangkikurit iti baro a world record iti clean and jerk iti IWD World Junior Championships iti Ismailia, Egypt iti laing Mayo. Makadwa ni De Los Santos iti team dagiti elite lifters manipod Zamboanga City, Cebu City ken Angono, Rizal. Manamna mga grubat ti delegasyon titon Agosto 3 nga idauluan iti samahang weightlifting ng Pilipinas kadwa iti 5 analalaing coaches. Para iti IFM Sports dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.